Mohila dhongso koro. Mohila andolon. Mohila andolon. Bubagra ayuk lokthung. Dakti dakti khe Tipra Mothani netarokni mungwi ere ere case khaimani batil ma khainai. Dakti dakti khe Tipra Mothani BJP IPFT jut sorkarni tabukni bortoman mukhyamantri Manik Saha jebabe police no nirdesh rikha je borokni BJP ni sakao je akromon khainairokno ma romnai. Kintu tini chini proshno sabo akromon khlai? Tamni bagwi thangnai 29 tarikh o Khumulwngo borok wngliya. Wngliya ni ekmatro, ektai matro karon BJP bongni vision document 2018 salo je nirbachono jonogono je kok rimani, o kok rimani bebak no mungsa phano borok tabuk porjonto puron khlai maliya ebong Tiprasa amchaio ei je Biplab Deb je samani 2022 salo Tiprasa amchaini jotto lamano paka khainani kok, pakano karwi it soling porjonto thik moto khlailiya. Pahar oncholo tabuk twini obhab, pahar oncholo tabuk regani samungni obhab, pahar oncholo current chwngya, pahar oncholni school o master kwrwi, pahar elakao tabuk kwbangma bekarok lama lama gurijak. Boni bagwi borok je kok rimani mungsa phano betheliyani bagwi jonogon BJP no ya borokno yak sui rikha, borokni aro thangliya. Abono tini borok Sarva Bharatiya netarok bai hinjagwi, hinjakmani hoite katinani bagwi borok bai borok bulaikha. Borok kari maliyani bagwi, rangni bagwi 1.5 koti ni upor rang khoros khaikha. Borok kari maliya hwnkhe ba borok bai borok bulaikha. Bulaimani pore tam nukjakha chini Tipra Mothani sakao mitha mamla orthat ereng ereng case khlaikha. O case no dakti dakti oro rosai ma khibinai, jodi rosaiya khai oboni sai tini sai teibo andolon kotor wngnai, choba kotor wngnai. Sudu tini oro sudu Mohanpur SDPO ni oro simi tonglak, sara Tripura ni jotto jaga nongnai. Yang phasingo nai nai di, chini borok dukho nangmani mono, chini borok rape khlaijago, butharjago, chini borok accident khai butharjago, kintu ekta kok BJP ni Sarva Bharatiya no bad rikha, bad rwi. Borok to saya no saya, Tripura ni oroni jonojati, oi je neta hani tongnai nini Rampodo, nini Reboti song, ekta kok saya chini borok rape khlaijakmani kokno. Chini borok Santir Bazaro musuk wak hai khe riphigwi bujakkha, manwi lutpat khaijakkha, bebosa khainairok onek bujakkha, nini hala hali hindi, nini tamni bono nini Manik Bandar, Komolpur, kwbangma jagao miya porjonto chini Dalong bosongni bororok siklarok chini Kumarghato bujagwi tongo, kunu bichar kwrwi. Obono bichar manani bagwi chwng tini oro o chwng deputation ma rikha, rinan thang tongo. Obo hai khe no chwng bwskango chini andolon no chwng teibo kotor khainai, chwng wananani kwrwi. Tipra Motha pahar oncholo tabukbo kwrak, ulobo kwrak, bwskangni bisi election o borok sai mankha, borok jibono jidi manglak, jidiyani bagwi, orthat jidiya khai borok election khaiyani bagwi ekta chokranto choli tongo. High Court order rimani pore phano tabuk porjonto chini rajyo sorkarni nirbachon doptor kunu heldul kwrwi, election khainani muchungjakya, karon election khaikhai oro borok jidi yangnai, election khaikhai borok kaisa seat mai yangnai, seat jokhon mai hwnkhe 2023 ni Bidhan Sabha nirbachono o rajyo o, Tripura rajyo o ekta seat manglak BJP, pahar onchol to bachiri ri. Boni bagwi nwng jesa khe phano chwng twrwk twrwk chwng chini chobano chwng chalogwi thanai, obono pore chwng tabuk chini songram tei Motha! Bubagra! Bubagra! Ayuk lokthung! Ayuk lokthung, lokthung! Tipra Mothani leader rok mungya ri ri khe kami bondo ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Obono Tipra Mothani leader rok meeting chawui rok bondo korto. YTF ni hojiloi. TWF ni hojiloi. TWF ni hojiloi. Tipra Motha ni hojiloi. Elaka o santi khe tongnani bagwi tini ni deputation no dole dole phaibai de. Elaka o tong kwchang tongnani bagwi tini ni deputation no dole dole phaibai de. Ereng ereng kaiwi Tipra Motha ni warriors no case diary khaimani batil ma khainai. Ereng ereng khe Tipra Mothani warriors no hoirani khaimani batil ma khainai. Yakha choba chalinai. Yakha choba chalikha. Tipra Mothani hotinai. Yakha choba chalinai. Yakha choba chalikha. Yakha choba chalikha. YTF ni hojlai. TWF ni hojlai. Tipra Motha ni hojlai. Bubagra long live. Bubagra long live. YTF long live. Ma khainai. Yakha choba chalinai. Yakha choba chalikha. Tipra Motha hojlai. Tipra Motha ni hojlai. YTF ni hojlai. TWF ni hojlai. Ereng ereng khe Tipra ni bagwi chini deputation no dole dole phaibai de. Ereng ereng khe Tipra Motha ni warriors no case diary khaimani batil ma khainai. Yakha choba chalinai. Yakha choba chalikha. Tipra Motha ni hojlai. Bubagra! Tipra Motha! Tipra Dopha! Tipra Motha ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Bubagra! Yakha choba cholikha! অবিলম্বে তিপ্রা মথার নেতাদের বিরুদ্ধে মিথ্যা মামলা। অবিলম্বে মিথ্যা মামলা প্রত্যাহার করতে হবে। অবিলম্বে মিথ্যা মামলা প্রত্যাহার করতে হবে। Tipra Mothani neta rokni mungwi mitha mamla khaimani bondo ma khainai. অবিলম্বে তিপ্রা মথানি নেতাদের বিরুদ্ধে মিথ্যা মামলা বন্ধ করতে হবে। নইলে আন্দোলন, নইলে আন্দোলন। Tipra Motha ayuk lokthung. Je BJP ni khoroksa okra JP Nadda phaimani twi nai. Kamio je bulai toklai wngo hwnwi nai, driver rokno buo ba jonosadharonno buo hwnwi nai borok chini Tipra Mothani leaders rokni mungwi ereng ereng borok mamla jari khlaikha. Aboni twi nai no chwng tini o jaga o jotono kuthum lai nai deputation rwlai. Tabuk jora nongni bwkhaktwi tamo khakchangma degi tamo mankha? Tabuk jora tamo kok rok rwkha nongno? Tabuk jora tei borok chwngno khakchangmani kunu kok rwya kho. Rwnai? Rwnai, rwnani kunu to, tao to borok to asas riya kho je chwng kunu khlaiya hwnwi nai. Jehetu case wngkha, case wngkha hwnkhe borok to sorkari, mane proshasono tongo ba borokni je proshasonni bisingtwi tamo khlai man borok obono nainai. Plus aboni bisingtwi jodi no case borok todonto khlaimani bisingo jodi no kunu manjakya hwnkhe to wngnai. Chwng kha naio je borok jehetu ereng ereng case rwo hwnkhe ba a case no jeske phano borok withdraw khlaina wngthun, je case rwnai borok withdraw khlaina wngthun abo nai. Tomungno aswk bai bathakya khe nongni bwkhaktwi bwswng salogo bwndwi hairok khaina uansuk tong norok? Tini ni o deputation ni pore jodi no bwthakya hwnkha hwnkhe chwng bwskango teibo kwrak khlainai, yapri tisanani chesta khlainai. Nongni Wakhinagar Bwjwknagar bo bo jaga patimung wngkha, wngda hai khaiwi saide man? Mane 29 August o je ereng ereng je patimungno twi borok je police case rimani khoroksa khoroknwini mungwi, o patimungni thairok boro saide man? Actually, jehetu chini Tipra Mothani wngwi kuno leaders rok ongkhorya, kuno jaga patimung wngya, abo to chwng sawi manya, abo je rwnai rok borok sai mannai, chwng to saibo manya, chwng tamoni sanai. Koita block no miligwi tini oro deputation rwjak kha? Chwng o jaga o tini tinta block milwi deputation rwjak kha, Simna block, chini Mohanpur block, tei aboni logi tongo chini Bamatia block. Acha, nokni yang side o khorok bwswk romjak, khorok bwswk case wngkha, a dini patimung no? A dini patimung no twi tabuk jora ro romjak kha? Romjak ya kho, khoroktamni mungwi case rwjak hinwi kheno. Ni sinimung? Ani mung hwnkha khe Sagorika Debbarma, ang TWF ni Mohanpur block ni president. করেছিলাম আমি এদিকে বিমানবন্দর। আরে। আরে, no problem. ঠিক আছে, আমরা ভিসা। Actually, chwng tini Mohanpur SDPO ni thani deputation rilaimani main karon hwnkhe chini Tipra Mothani kwbangma leaders rokni against o false allegation riwi false case sajagwi thepai rimani chwng khnamani yagulo tini o jaga deputation rilaina phaikha. Chini block president tongo, chini block president rok tongbaio. Chini borok rokno thansani swbainani bagwi, je thansa wngwi tongmani nugwi kwbangma rajniti bodol rok abono bokhorok mihimjakmani bagwi chwngno false case khiklaiwi chini khano Tiprasa rok je thansa wng tongmani a bwkhano komjur khainani bagwi bongni a je chaitokmung abo kuno dino success wnglak. Tamo hwnkhe chini bubagrani leadership o Tripura hani joto Tiprasa rok tabuk thansani dige himwi tongo. O thansa success wngsinaino abono saimanwino belai khe problem wngjalai tongo. Ani bagwi chwng tini o jaga hohom dodom khaiwi chini Mohanpur Constituent Block Committee tei chini Sikna Block Committee miliwi o jaga Mohanpur SDPO ni thani chini koimung blai haikhe chwng deputation rilaikha. Tei chwng o jaga omono saka je thinango jate kunu case o chini falsely jeta chwng nugwi tongo Arms Act, jeta chini chwng kunu jaga chwng Arms Act, haikhe ba Arms Act bai chwngno case o phasonani moto kunu jaga kunu dispute wngya. Tei chwngno o jaga NDPS case rogo, jemon chini Tiprasa, chini Mothani supporter rok je kubuni NDPS case bai gwdalna moto kunu samung khlaijakya. A jaga tini omo hai khe case rijagwi chini khano komjori khlaiwi. Chwng o tini ni norokni channel ni bisingtwi chwng sanani muchungo. Omo hai false case phasogwi chini Tipra Mothani kunu leaders rok bwkha baiglak, teibo se strong wngwi tini norok nukkhwna. Tabukbo chwng chirikhok tongkho lama watwi hinphano watwi bisingo watwi manjaklaino chwng omo hai khe protest khlai tongo jate chini Tiprasa rokno omo hai thansa wngnano kebo ta kebeng tong hinwi. Sir, omo bo salni patimung rokno tei case Oro kwbangma salni no tongo, jeta chwng kunu involvement kwrwi. Thanai 29 tarikh o norok Khumulwngo nukha borok kom, borok ekdom kwrwini bagwi a jaga bongni bokhorok mihimjak. Hwnkhe abo to Tipra Mothani kunu dus ya bwle, a jaga norok Tipra Mothano dus riwi chini Tripura hasteni MP rok tei kwbangma montri rok kwbangma kok silchai tongo. Omo se naidi, norok Tripura hasteo sorkar chalogwi tongo, norok bomo hai khe hamper khai tong, borok munisrokno bomo hai khe norok je onnai khai tong, je amo sakani naikhlai tongnai bebak no khlai tongo, sabo tamo khlai tong. Haini bagwi takhurok bukhurok joto phaibaidi, chwng o one last fight chini bubagra ni leadership o Tripura ni Tiprasa rokno mwthangjaknani lama khlainani thangwi tongo, doga khulokjagwi tongo. A doga khulokjaknani joto Tiprasa rokno thansa khai chwng himlaina bagwi phaidi hinwi se chwng jotono koboknani muchungo. Jeta chwng chini Opposition Leaders Council ni Da Hongsu Kumar Tripura songno chwng nukha. Omo hai kheno teibo